Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke baphulaphuli ke ngoSireno, kusithiwa goodbye ke phaa kuSireno umfana omdala. Khumbula lo into yokubana uGustin Sireno iKaizer Chiefs sayibeke yacaca into yokubana ke icontract yakhe ayizukuyivuselela umfana omdala, njengoba icontract yakhe ibiphelelwa lapha ke nge-30 kaJuni. Umfana omdala ke iKaizer Chiefs sazawuza ngokusesikweni ke imemeze into yokubana ke iyamkhulula uSireno, kodwa basemfuthweni olwazi sebetshilo bathi ke iKaizer Chiefs izakwenza ugoodbye phaa kuSireno. Khumbula into yokubana ke amadoda amanintsi ahleli ke ngempundu enye phaa ngaphakathi eNaturena, abafana ke nooPulemoti, izinto zabo azikacaci. OAshley Dupreez, izinto zabo azikacaci. Uba kuphekwe eliphi icala kuyasa kuyahlwa. iKaizer Chiefs ke ayike zingaphambili isho into yokubana ke Pulemoti, Dupreez, nasi into esiyicingayo thina siyiKaizer Chiefs ke ngamakamva wenu. Akukwabikho kwanto abantu ke abethe babe ke noko ndiqinisekile baphulekile ngoBruce Vuma. Iye yaza ngaphambili iKaizer Chiefs ke yathi sisaza kugcina ke Bruce Vuma nakunyaka siyakunika omshini ngcobo. Yeza ngaphambili iKaizer Chiefs yathi ke sisaza kugcina ke mshini nakunyaka siyakunika ngokwiceko lisheke phaa kooPulemoti. Akho mntu waziyo into yokubana ke ikamva labo lizawuthi. Ndibona ke negama ke lapha ke likaGiven Msimange kule list yabantu ke amakamva wabo angacaci apho Kaizer Chiefs. Andazi ke noba ke igama likaGiven Msimange livela xa kutheni apha, ngoba uGiven Msimange iphele kwale season kunguye odefendayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, futhi ke ngomnye ke we-centre back eKaizer Chiefs ke enazo uzothi kanguka. Ndiqonde ukubana ke uGiven Msimange ingamchaphazela kancinci, kodwa ke masike sijonge baphulaphula into yokubana ke kwiveki zayo xa iklina phaa ngaphakathi iKaizer Chiefs ke kuzokwenzeka ntoni na, ngoba nanga amagama evela apha. NelikaMsimange likhona apha, nelikaPulemoti likhona apha, nelikalantuzana ke Ashley Dupreez liyavela apha igama. Amadoda ke amakamva wabo angakacaci ncakasana into yokubana kwenzeka ntoni phaa ngaphakathi ke eNaturena. Kodwa kuSireno yena umfana omdala sekuzashaywa phaa ugoodbye ke kwelakhe icala umfana omdala. Iqela ke leKaizer Chiefs lemkhulula nje ngokusesikweni into yokubana ke umfana omdala noko imisebenzi athe okanye ixeshanyana athe walihlala phaa neKaizer Chiefs, ndiqinisekile ke iKaizer Chiefs ke iza kulibulela. Ethe efika kwezaa metshi zokuqala kulaa sizini yokuqala umfana omdala wayithwala iKaizer Chiefs qha into embethe kakhulu phaa ebengekho umntu ke ebengakwazi ukumncedisa, ebenguye yedwa ke iplayer bengathi ke ibibalulekile ngelaa xesha. Kuye kwaya ke ngokuye kuhamba ixesha wehlelwa ke ngamandla umfana omdala, wehlelwa ngumdla umfana omdala. Kwakho ke ukungaboni ngasonye phakathi kwakhe nomqeqeshi wayekhona ngelo xesha umnumzana uNazarethin Napi. Yaqala apho ke ingxaki kaGustin Sireno, into yokubana kumfana omdala iimetshi ezininzi angabikho, ezinye ziqala ebhentshini. Loo nto ke mqhubele into yokubana ke abe namhlanje kule ngxaki akuyo yokubana azibone iKaizer Chiefs ke ingayivuselele icontract yakhe. Injalo ke baphulaphuli ke siyibeke nje kanjalo. Ningangena ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.